Canadap avannaani naggueqatigut arlaleriarluta aallakaatitassiarisarsimavugut, ilaatigut nammineq tikeraarlugit, ilaatigullu tikeraarsimasunik apersuisarsimalluta. Ullumikkut Canadap avannaani inuit, tassa naggueqatitta kulturiat sammissavarput. Nassuiaasissavaralu Kalaallit Nunaata Seminariani ilinniartitsisoq Karl Kristian Olsen ulluinnarni Pujumik taaneqartartoq. Puju kalaaleqaterpassuatsinnit ilisimaneqarpoq Issittormiut kulturiat pillugu ilinniarluarsimasutut. Puju Københavnimi Eskimologisk Instituttimi atuarsimavoq. Tassanngaanniillu ukiut tallimat missaanni matuma siornatigut inersimalluni. Kingusinnerusukkut Sisimiuni Højskolemi ilinniartitsisunngorpoq, siornalu Kalaallit Nunaata Seminariani ilinniartitsisunngorluni. Aammattaaq Alaskami ukioq ataaseq inuusuttunut ilinniarfissuarmi ilinniartitsisuusimavoq. Naggueqatigut nipilersortut tusallatsiareerutsigit Pujup Canadap avannaani inuit aqunneqarnerat eqqartussavaa. Siulliullugu Europamiunit tikinneqanngikkallaramik inuiaqatigiit iluanni aqutsineq. Maannakkut naggueqatigut tusarnaaqqaassavagut, agiartuussaaq Tobia Naitioq, guitarertuullunilu Mark Papikaitsiuk. Siullermik eqqarsaatigissagatsigu inuit, tassa massakkut eskimuunik taaneqartartut, inuiannut allanut tikinneqanngikkallaramik imminnut aquttuupput, tassa imaappoq inummit ataasiakkaaminngaanniit aallartikkaanni ilaqutariit, ilaqutariit ataatsit ilaanni soorlu oqaluttuat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit ilaanni kangerlummiluunniit ilaqutariit ataatsit najugaqarsinnaasarput, taamaalillutillu inuiaqatigiittut ilivitsutut tassa ilaqutariit ataatsit pissusiat isigineqarsinnaasarluni. Taassuma iluaniipput inuit assigiinngitsut, tassa inuit ataasiakkaat akornanni, soorlu arnat angutillu, meeqqat, taakkua tassa inuiaqatigiinni pinngortitsisuusut iluanni malittarisat aalajangersimasut. Siornatigut tupigineqartaraluarpugut inuiaat inuit eskimuut allassimasunik malittarisaqannginnatta. Taamaakkaluartorli inuit akunnerminni perorsarneqarnerminnilu isumaqatigiissutitut imaluunniit malittarisatut taasinnaasaanik inatsisitut atuuttut arlalippassuit, ilaatigut piniarnerannermut, ilaatigut upperisarsiornerannut, ilaatigullu inoqatigiinnerannut tunngasutut isigineqarsinnaasartut. Tassa inuiaqatigiinni pissusilernerat assigiinngitsut tamarmik malittarisaat kialuunniit peroriartornermini sungiuttagai. Taamaalillugit maleqqissaagassanngorlugit ilikkarneqartarput. Taakkulu malittarinngikkaanni soorlu upperisersuernermut tunngatillugu eqqarsaatigalugu ilaat imatut kinguneqartussasut isumaqartinneqartarluni taava taamaalilluni inoqatigiit akornanni oqimaaqatigiinneq ukuninnga malittarisanik unioqqutitsinikkut oqimaaqatigiinnermik oqimaaqatigiinnginnermik pilersitsineq pineqartarluni. Kisianni inuiaqatigiit iluanni malittarisat taavalu upperisersuernermi eskimuut tassa inuit upperisersuernerminni malittarisaat taakkua sumut soorlu sorleq upperisamut tunngasuunersoq sorlerlu inoqatigiinnermut tunngasuunersoq Europamiutulli immikkoorteqqissaagaanni tamatigut ajorput. Taamaattumillu ilaanni immikkoortikkuminaatsinnaasarluni immaqa avataaniittuusunut inatsisitut taaneqarsinnaasut ilai. Tassa inuup pinngitsoornani inuunermini imaattugassani. Malitassani taakkua ataqatigiissutut imminnut atamaannartutut isigigamigit. Taamaalilluni inuunini ulluinnarni inuunerminut tunngassuteqartut innarlerusunngikkunigit aamma taakkua malittarisat imaluunniit inatsisit pisussaagai taakkua innarliivissanagit imaluunniit sanioqqutissanagit. Maannakkut Canadap avannaani inuit naalakkersorneqalerput Kujataaniit tassa Canadamiunit Europamiut Canadamut nunasimasut taakkua naalakkersuisuupput massakkut. Inuit naalakkersorneqarnerat ukiuni makkunani qanoq ingerlanneqarpa? Tassa aallaqqaataaniit tikitseqqaarsimasuusut assigiinngitsut eqqarsaatigissagutsigit soorlu jesuitit imaattut ajoqersuiartortitat siullerpaamik ilaallutik Canadamut pisimapput. Ilimagineqartarporlu taakkua taaguut eskimo uagutsinnut unigaanut taagussiutitissimagaat kingornatigut inuit allat ilikkagaqartualersimasaat allaat uagut nammineq inuit akunnitsinni atulersimasarput. Kisianni ukiut ingerlanerini pingaartumik nunap nassaariartuaarneqarnera tassa Europamiut nunat tikisatit tamangajaasa nassaamittut isigisarmatigik. Nassaariartuaarneqarnera tunngavigalugu imaluunniit inuiannut allanut ammariartuaarneqarnera tunngavigalugu. Tamatigut indianerit aamma uagut eqiliineq taasartakkatta inuillu kulturinik paasinninnginnerujussuaq tunngavigalugu taakkua inatsiseqanngitsutut ilaanni isigineqartarput. Tassami ilaanni qallunaat taaguutiminni ilaanni soorlu oqaatsimik nujuartamik vilde mennesker taaguisarnerat takornartaanngilaq. Taamaalilluni taakkua inatsiseqanngilluinnartutut tassa Europamiutulli soorlu demokratiimik paasisimanninngitsutut allatulluunniit naatsorsuullugit kulturiannik, inooriaasiannik, inooriaasiannillu arlalippassuartigut ataqqinninnginneq pissutigalugu taamatut siaruariartuaarneq pingaartumik nunap pisassaqartitaanik assigiinngitsunik pilerngusaanneq tunngavigalugu tigujartuaarneqartarsimapput. Ukiullu ingerlanerini indianerit eqqarsaatigalugit taakkua arlalippassuartigut isumaqatigiissuteqartarsimapput taamatut qallunaat pilerngusaateqatiginerini atsiorlugu suna kia suna pigissagaa. Kisianni taamatut uagut inuit akunnitsinni atsiuisoqarsimanngimmat taamaalilluni massakkut inuiaqatigut inuit Alaska, Canada Avannaamiut tassa nunaat ilaatigut soorlu Ellesmere Islandikkut eqqarsaatigalugu aatsaat 1926 Canada pigisaatut naatsorsuunneqalersut. Tamakkua naatsorsuunneqartarput Canadap naalakkersuisuisa pigisut imaluunniit pisortaqarfigisaattut. Kisiannili ataatsimut isigalugu tuluit silarsuaq tamakkerlugu taamaakkut naalagaaffiannut United Kingdomimut pigisatut. Tassa kunngip pigisaatut naatsorsuunneqartarlutik. Taamaalilluni massakkut soorlu taanna tunngavigalugu Piginnissinnaaneq ilaatigut tunngavigalugu aammalu pisortaqartitsineq tunngavigalugu. Canada imminut isigivoq, tassa nammineq taanna nuna killeqarfiup taassuma iluaniittoq naalakkersuissaralugu aammalu pisortaqarfissaralugu. Taamaalilluni inatsisit ilarpassui tuluit inatsisaanninngaanniit tunngaveqarlutik Canadami inatsisiliorneq aqqutigalugu inuiaqatitsinnut tuttarput. Ilaatigut soorunami Europamiut isummeriartaasiat tunngavigalugu. Ukua pingaartumik taamanikkut atuartitaanerat atunngikkallarmat inatsisinik atuarsinnaanngimmata aammalu pisortaqartitsinermik qaammarsarneqarsimanngimmata. Taakkua imaat peqataasussaanngitsut naatsorsuutereertarlugit. Taamaalillunilu ilanngutiinnartarlugit nammineq naalagaaffimmi iluanut. Aatsaat ukiut 20-25 matuma siornatigut ajoqersuisut eqqarsaatigissanngikkakkaanni Canadami, Canadap avannaani inuiaqatitta akornanni atuarfitsigut atuartitsinivik Naalakkersuisut tungaanninngaanniit pisortaqartinneqartut aallartippoq. Taamaalillunilu tamakkuninnga pissutsineq qaammaassaqaraartuarnera immaqa uagutsinnut naleqqiullugu sukkanerujussuarmik pisimavoq. Massakkut soorlu 1971-imi tasamanimiut akilinermiut inuiaqatitta pinngortippaat inuit taperissat Canadami. Pingaartumik inuit akornanni kissaatigisat assigiinngitsut imaluunniit soqutigisat assigiinngitsut aallunniassallugit. Taassumalu iluaniipput naalakkersuinermi nammineq isummiussamik ataqqineqarsinnaanissaat ilungersuutiginiarlugu. Taamaalilluni aappaatigut tupaallaannarporluunniit 1971-iminngaanniit aallartikkiga massakkut ukiuni makkunani namminersornerulersinnaanissamik aammalu nunamik pigisaqarneranik aalajangersaasitsisinnaanissamik piumasaqaatigisaat 1970-ikkut missarluinnaanni taakkua sioqqullugit 73-imi saqqummiuteqqaagaagami. Massakkut Canadami naalakkersuisut akornanni inuit taperisallu akornanni isumaqatigiissutigineqartuarpoq. Tassa taanna land claims-imik taaneqartartoq. Tassa taanna taagut land claims Alaskaminngaanniit aallarnersutut oqaatigineqarsinnaavoq taamani Alaskami nuna inuit tamarmik kattullutik piumasaqaatigimmassuk namminneq tassani nunami nunaqaqqaartuugamik taamaalillutillu imminnut isigalutik imaat nunamik taassuminnga piginnittuusutut. Taava ataatsikkoorlutik kattuteriarlutik piumasaqaatigaat uunga una nunarput taamaalilluni soorlu Ruslandip imaattumut Amerikamut tunikuusimagami 1867-imi 7,2 millioner dollarsinik akilerlugu inuttai tamaasa ilikkullu. Tassa ila taamatut pineqarsimanertik nammineq inuiattut oqaluttuarisaanermi iluani. Massakkut uissuttutut Amerikap nunaviisa ilarpassuisa taanna uissuttutut iligamikku. Piumasaqaatigalugu tassani piginnissinnaanermi imaattoq arlaatigut equngasoqartoq. Soorlu namminneq apeqqutigisalaramikku uagut ukiorpassuarni minnerpaamik ukiuni 24-ni akorngersorneqarata inooriarsimalluta. Massakkut tunineqartarpugut soorlu inatsisinik oqartunik ukua uuma imaalineranilu ukua piniassanngilasi. Uffa taakkua siornatigut akorngersorneqanngilluni allamillu akuliuffigineqarani ingerlattuarsimallugu. Taavalu massakkut suli apeqqutit immaqa ilungersunarnerusut takkukkiartuaartiternerisa nalaani soorlu aatsitassat nunallu pisussutaa allat soorlu uulia gassilu. Tamakkua massakkut aallunneqarluinnarnerani namminneq isigamikku pingaarluinnartutut aalajangersartissallugu kia nuna pigineraa imaluunniit nuna pigineqarnera qanoq illuni agguataarneqassanersoq. Taava taassuma siunnersuusiap kingornatigut tassa nunavut siunnersuummik taaguuteqartup iluaniippoq aamma taamaalilluni nunamik nuna pigineqarnerani aalajangersaatitsisinnaagaanni aamma taassuma kingunerisariaqaraa taassuma nunap iluani nammineerluni pilersitsisinnaanissaq immaqa namminersornerulernertut isigineqarsinnaasumik tassa nammineq taassuma nunap iluaniittoq pisortaaffigissallugu. Tassa sapinngisamik avataaninngaanniit akuliussorfigineqarpallaanngitsumik. Tassalu taanna massakkut Canadami inuit taperissat 73 millionit ungersuutigisaat ilaatigut soorlu assersuutigalugu Quebecip annaani James Bay Agreement taanna James Bay pillugu erngap nukiliorfissualiornissaq pillugu isumaqatigiissutip iluani Quebecip annaamiut nunamik pigineqarnerat alangersartereerpaat aningaasanillu taarsiuineqartereerlutik. Aamma Kuussuu Mackenzie eqqaani massakkut uuliamik gassimillu ujarlerforujussuit qeqqanni. Taanna COPE, tassa Kuussuu Mackenzie paatungaamiut aamma nunamik pigineqarnera massakkut alangersartereerpaat aammalu aningaasanik taarsiuineqareerlutik. Kisianni tassa kisanngorupput imaattumi Labradorimiut taavalu massakkut Northwest Territorianik taaneqartartut. Iluanni taakku nunap atorneqarnera aammalu nunap pigineqarnera qanoq ilillugu alangersaavigineqassanersoq. Tassalu taanna siullermik ukua siulliit taarsiuitereermata imaluunniit akuersissuteqareermata Northwest Territoriamiut ilaatigut annikigamikku. Tassa aallaqqaataanili saqqummiuteqqaarnerani una piumasarigaluaramikku nunaginneqqaartuusutut piginnaatitaaffiit taakkua international retsimi tassa inuiaat assigiinngitsut akornanni inatsisiliornermi taamatut taaneqartartut akuerineqarsimasullu. Taakkua ataqqineqarnissaat tassa nunaginneqqaartuusutut piginnaatitaaffiit akuerineqarnissaat tunngavigaluaramikku. Kisianni illuatungaatigut aamma una Canadamut naalakkersuisunut erseqqissartuarlugu namminneq Canadaminngaanniit avissaarniannginnamik. Kisianni Canadap naalagaaffiata iluani immaqa Canadamut pitsaanerusussaq anguniarlugu. Taamaalillutik namminneq nunap ilaa nalunngisaqarnerpaaffigisartik aammalu ukiorpassuarni tassa minnerpaamik ukiuni 4000-ini paaqqutariuarsimasartik, naalagaaffigiuarsimasartik, tassa pisortaaffigiuarsimasartik taanna tigummiinnerumallugu allanik akornanneqaratik. Taamatut ilungersuuteqarnermut tunngaviusut pingaarnersaraat namminneq inuusaatsimik, inooriaatsimik aammalu inuunerminni aaqqissueriaatsimik imminut naleqqunnerpaatut atortuarsimasumik ukiuni tusindini arlalinni akornuserneqarani ingerlattuarnissaa. Ersissutigamikku avataaninngaanniit imaat akuliussortut amerlavallaalissappata taava kulturertik allarluinnarmik nutartertariaqalissagamikku ilaatigut immaqa Issittumut naleqquppallaanngitsumik. Inuit Canadap avannaamiut allanik ajornartorsiuteqarpat kulturip nukikkiartuaarnerata saniatigut tassa eqqarsaatigaara ungasinngitsukkut atuagara Fridtjof Nansenip Kangermiissimasoq, tassanilu tupigusuutigalugu allassimallugu Kangermiut imaluunniit Kangermiut ataasiinnarluunniit syfilissarsimanngitsoq. Tassagooq Europamiut nassataarisarmiassuk nappaatipilugit. Imaalluarsinnaagaluarpummi uagut inuiaat inuit akunnitsinni nappaatinik soorlu ukiut taakkua assersuutigalugu missiliortigu ukiuni 4000-ini. Qularnanngitsumik ukiuni taakkunani nappaatinik assigiinngitsunik takkuttoqartarsimasinnaagaluarpoq, kisianni taamaalilluni soorlu inuit sanngiitsut taamanikkut illersuagallaannginnerat tunngavigalugu. Qularnanngitsumik nappaatit ilarpassui taamaalillugit aamma imaat maangaannartinneqartarsimapput. Taamaalilluni soorlu assersuutigalugu uagut meeraanerput tikillugu Avanersuarmi tusaamasugut malillugu imaattoqanngilaq. Akulaalluttoqanngilaq, tassa niviarsiapiluttoqanngilaq. Kisianni massakkut soorlu uagut tamatta, inuit tamatta eqqarsaatigaluta uani Sibiriami pissutsit erseqqissumik pullaviginikuunnginnakkit tassani ilanngussinnaanngikkaluarpakka, kisianni Alaskami Canadami nunatsinnilu massakkut ajornartorsiuterujussuuvoq. Tassa siullermik tuberkulose aammalu nappaatit siornatigut uagut inuiattut nammattoorsimanngisagut arlallit. Ilaatigut soorlu uagut oqaluttuarisaanitsinni arlalippassuartigut inuppassuit toqoraatigisarsimavaat Europamiut taasartagaat meeqqat nappaataat. Tassa tamakkuninnga akiuussutissamik peqanngilluinnarneq ilaatigut pissutigalugu. Taava aamma taassuma kingornatigut tassa tusarsaaleraluttuinnarput soorlu akulaallunnerit imaluunniit niviarsiapilunnermik taaneqartartut. Taava taassuma taakkua saniatigut inooqatigiinnermi ajornartorsiutit massakkut immaqa amerliartornerat pissutigalugu. Siornatigut uagut inuiattut nappaatiginngilluinnakkatitut immaqa taaneqarsinnaasut tassa tarnikkut nappaatit. Arlalitsigut imaat saqqummiunneqartorujussuartut oqaatigineqartarput. Siornatigut taamaatut nappaateqartoqartillugu inuit immaqa inummit taassuminnga qanittuararsuarmik inooqatiginninnertik pissutigalugu aammalu inooqatigiit imminnut ikioqatigiittuarnertik tunngavigalugu arlaatigut iluarsisinnaasarsimavaat inuk taanna soorlu tarnimigut nappaammineq qaanginiarsinnaasunngorlugu imaluunniit arlaatigut tassa ajoqusiisinnaajunnaarsinniarlugu. Kisianni tassa massakkut immaqa nutaanngorsaanerup ilarpassuisa ilagisimavaat inuit soorlu tarnimikkut, soorlu siornatigut taanna nappaatitut isigineqarneq ajortoq. Massakkut allatut ajornartumik oqaatigisariaqaleratsigu tarnikkut napparsimasoq akornatsinni tarnikkut napparsimasoq talipilorujussuuvugut. Tassalu massakkut soorlu oqaatigisinnaavarput immaqalu miserratiginnagu oqaatigisinnaallugu kalaalerpassuit saniatigut aamma inuit eskimuit akornanni qularnanngitsumik tamakkua eqqissisaatit iisartakkat atorneqartorujussuartut oqaatigineqarsinnaapput. Tassa imaappoq tassani kulturip marluk aporaaffianni inuup nammineq oqimaaqatigissaartariaqassagamiuk sorlermut nammineq inississinnaanissaanni. Taakkualu iluanni soorlu immaqa ilaatigut iperagassani, ilaatigullu iperagassamisut naatsorsuutiginngisaraluani taamaalilluni equngasoortinnerani namminermini soorlu peroriartornermini taanna oqimaaqatigiinneq tigummerigaluakkani katassimasutut iligaagamiuk aammali inooqatimiit malittaarneqarunnaarnit ilarpassuisa eqqarsaatigalugu soorlu massakkut imigassamik ajornartorsiuteqartut ilaatigut taamaalisartut. Soorlu kiserliorluinnarneq siornatigut inuit akornanni nappaaterujussuartut isigineqarsinnaanngikkaluarpoq, massakkut allatut ajornartumik oqaatigisariaqalerparput aamma tamakkua nappaatitut massakkut saqqummertalersimammata. Siornatigut inuit Uanga isumaqarpunga kiserliornermik nappaateqarneq ajoraluartut. Tassani immaqa nassuiaatissanik assigiinngitsorpassuarnik nassaarniartoqarsinnaagaluarpoq. Kisianni pissutaaqataasutut taanngitsuugassaanngilaq una. Inuup perorsarneqarsimanermini aammalu inuiaqatigiittut inooqataanermini. Naleqartitatut sungiusimasani allanik naleqartitanik akoorneqarnerani. Tassani isummamigut apparatuut arlallit naammattoraangamik ilaatigut tamakkua tikittarsimagunarpai. Tassa kulturit marluk apparatuut tamakkua kingunerattut. Tassa marluk arlallilluunniit kulturit apparatuut kingunerattut tamakkua oqaatigineqarsinnaapput. Suaparma, igluparma, uksaarnippa. Kaangerutiksaani iglu ilisimanngitsamnik suammaku oqsummaku amikivakpaani. Kaangerutiksaani iglu ilisimanngitsamnik suammaku ateriganiyya amikivakpaani. Qamaga, qamaga, nukinnata kujarianga, imngiajaanga, tungajaanga, ajanga. Iglermasinaani nujartunga, najangartunga, klorarumajunga, imeriartorumajunga, qikliteraanga. Natseerteriganiaq arrariaq, ungavaksuktoq, tupaksuktoq, papeqqorni nunaminoq qiklimertikkit. Qanormi oqaatsit tungaasigut aamma ajornartorsiuteqarpat? Tassa ukiut ilummut matuma siornatigut, soorlu ukiut 20 matuma siornatigut immaqa oqarsinnaagaluarpugut oqaatsitut ajornartorsiuteqanngitsut. Kisianni massakkut piumasaritit, soorlu inunnut Canadamiittunut eqqarsaatigissagaanni piumasaqaatigineqarput Canadamiutorluinnarli ilinniarsinnaanissaat. Taamaaliornissaminut uagutsitulli amerlatigisunik inoqatiminnik, tassa eskimoqatiminnik ilinniartitsisoqanngillat. Immaqa qulinilluunniit sinnersimanngilaat ilinniarsimasut tasamani. Taamaalillugit allatut ajornartumik qinigassarisariaqartarami taamaalisoqarnissaata tungaanut, qaqugu taamaaliumaarnersut nalunaraluaqarsoq. Taamaalisoqarnissaata tungaanut tuluttut ilinniartitsisoqarnissaa. Taamaammallu massakkut takussaasarput ilaatigut meeqqat tuluttut oqaluttut, tuluttuinnanngilaq makkuluttut, angajoqqaavit ataatsimilluunniit tuluttut oqarsinnaanngitsut. Tassani ukua inuit marluk ila angajoqqaajusup meeqqallu kisima ajornartorsiutiginnginnamik, kisianni inooqatigiinnermi siunissami ajornartorsiuterujussuartut taasariaqalissagamik, pissutigalugu meeqqap angajoqqaani imaattussagunigit, pullavigivilluit, pullavigissagunigit soorlu atassuteqartiginniarnermigut. Taava pinngitsoorani tassani arlalippassuartigut oqaatsit aqqutigalugit aatsaat taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Pingaartumik angajoqqaat ukua kinguariit siulliit kulturikkut sungiusimasaat, aammalu kinguariit kingulliit kulturikkut sungiusimasaat taakkua imminnut nalimmassaanniassagaanni pinngitsoorani tassani oqaatsitigut paaseqatigilluarsinnaaneq aqqutigisariaqassagami. Taamaalilluni massakkut oqaatigineqarsinnaavoq immaqa massakkorpiaq oqaatsitut ajornartorsiutitut isigineqarsinnaanngikkaluarluni Ukiualunnguit qaangiuppata ajornartorsiutingaatsiarujussuartut isigisariaqassalluni. Tassa imaaginnanngitsoq ila kinaassutsimik ajornartorsiutitut kisianni aamma inooqatigiinnermik ajornartorsiutitut. Tassa imaappoq inuit oqaasitoqaat tammarsinnaavoq taamaalilluni. Isumaqarpunga inuit taama oqaatsiminnik atuisut amerlatigisillugit tammarsinnaanngikkaluartut aamma massakkut tamanna malugiartuaalerlugu suliniutit assigiinngitsut aallartereersimagaluarput. Kisianni soorlu uanga inuiaqatitut isigalugit kissaatigisaraluarpara tamakkua suliniutit sukkanerusumik ingerlanneqarsinnaanissaat kalatassat amerlavallaanngitsut annaanniassagaanni. Maannakkut inuit Canadap avannaamiut erinarsoriaasiat sammilaariartigu. Maannakkut raatiukkut tusarnaarluni makkua inuit erinarsornerat tusarsaasorujussuuvoq. Kisianni soorluuna erinarsortaraat Amerikamiut imaluunniit Canadap kujataamiut erinaataat taamaallaat inuttut taallilersorlugit. Siornatigut tassa kisimiikkallaramik, inuiattut kisimiinnerugallaramik namminneq erinarsuutitoqatit tamakkua inngerutit, inngerutit assigiinngitsut taakkua kisiat atugaraat qilaallu kisiat nipilersuutigalugu. Taassuma saniatigut torluummikkut nipiliorlutik erinarsortarneq atortarpaat. Uanga isumaga malillugu isiginnaarlugit tusarnaarlugit kusanartorujussuarmik. Tassa ilaanni taamatut erinaq atornagu kisianni torluumminnik nipiliortitsinermikkut immaqalu naamminninngaanniit nipiliortitsinermikkut ilaanni takutinniagaqartarami soorlu assersuutigalugu inuit marluk taamaalillutik erinarsornerminni takutinniartarpaat timmissap qanoq ililluni ingerlaarnera ussersuutinik assigiinngitsunik ilaajuutigalugu. Kisianni tassa ataatsimut isigalugu soorlu Europamiuninngaanniit sunnertikkiartuaarsimanerat isigissagutsigu tassa siullermik ileqqorsuk imaluunniit nipiliutit avataaninngaanneersut tusaqqaagut tassaasimagunarput tussiutit. Tassa ajoqersuisut siullernut ilaallutik takkunnikuunngillat. Taassuma saniatigut arfannianinngaanniit qittatit assigiinngitsut soorlu uagut ilaatigut massakkut kalaallisut taasartakkagut tassa immaqa Hollandimiut, Skotlandimiut, friserit, baskerit, allalluunniit nipiliutigisarsimasat uagutsinnut pulasimasut. Aamma tasakkua soorlu Portugalimiunut allaat arfanniartorisarsimammat tamakkuninngaanniit ilaanni pissarsiarisarsimallugit tamakkualu Amerikkarmiut tusarnaassutigisarujussuuvoq square dance. Kalattuungajatut nipillit aamma pissarsiarisimallugit. Taava uagutsitorluinnangajak immaqa peqatiginngilalluta avataaninngaanniit nipiliutit allat pissarseriartualersimavaat tassa raatiup, oqaluttartup, tamakkulu eqqukkiartuaalernerisigut aatsaat tamakkunatigut nipiliutinik nutaanerusunik sukkanerusumik tuniorarneqarnertik tunngavigalugu sungiukkiartuaarsimagaat soorlu uagut kalaallit sorsunnersuut kingulliup kinguninnguatigut nuannaartoruneqartorujussuuvoq, akunnitsinni nuannaartoruneqartorujussuupput Koorup erinarsuutaat. Tasamanimiut, aamma tasamanimiut taamaassimagunaramik. Taamaalilluni ileqqorsuuterpassuit tasamani soorlu tussiutit saniatigut tasamani atorneqartarput imaattumik inuit akornanni kalaallisut taallalersorlugit. Aamma ukiuni nutaanerusuni makkua Amerikkarmiut erinarsortaasii, Amerikkarmiut Canadamiullu erinarsortaasii nutaanerusut. Soorlu ilaatigut folkesanginik taaneqartartut ilarpassui sunniukkiartuaarsimapput. Kisianni tassa ukiualunnguit taamatut soorlu ilaarsinertut ingerlateriarlugit. Massakkut uagutsitulli soorlu kalaallit inuusuttorpassuit akornanni taanna atorneqalersoq. Taakkua ilaaginnarunnaarlugit namminneq erinniorlugillu taalliortalerput. Ilaatigut immaqa Europamiut pissusiineq eqqaaneqarsinnaagaluartuni kisianni namminneq eqqartugassanut oqallitissanut namminneq pingaartinnerussaminut tunngassuteqartuni tassa ilaatigut tamakkua taaneqartaraluarput protestsange. Kisianni taamatorpiaq isigisariaqarnersut nalugakkit soorlu immaqa uagut 1900-kut tamakkua aallartilaarneranni erinarsuutitsinnik nallersuunneqarsinnaapput, soorlu nammineq inuiassutsiminik pingaartitsinertik ilaatigut tassuuna Europamiunik akuneqareersoq. Taamaalilluni siaruarfissaqartinnerujumallugu. Tamakkua atortorussaarutit nutaat naaliarsiorfigiinnarunnaarlugit aamma nammineq aqoriarsinnaanerat piumasaqaatigilersimagunaramikkit. Taamaalilluni soorlu ilaatigut erinai imaluunniit erinnersornerat Europa kitaamiorpaluttaraluarluni imaluunniit Amerikami kooporpasikkaluarluni, kisianni erinarsuutaasut isumagisaat inuttaanut saaffiginnittupiloorujussuusarput. Tamaa angut panablu atuttanga atulaumi gapku. Tapa tunniasulippunga. Inuluk amisujammarilutik angutaugaluartunga. Isumagama angunaassunermilu isumananga angutaugaluartunga. Isumagama angunaassunermilu isumananga. Tamaa obloriaqalama silalu mamarsiujaliluni. Tapa aniumavunga silalu mamarsiujaliluni angutaugaluartunga. Isumagama angunaassunermilu isumananga angutaugaluartunga. Isumagama angunaassunermilu isumananga. Tamaa siqineqalerma silalu akuersilimmariluni. Tapa igluma iluani noqanganassutuinnarlippunga angutaugaluartunga. Isumagama angunaassunermilu isumananga angutaugaluartunga. Isumagama angunaassunermilu isumananga. Tusarnaarparsi Steffen Hammekenip 1979-imi aallakaatitassiaa atugartuussuseq.